Dyma'r dydd y gweithredodd yr arglwydd, gorfoleddwn a llawenychwn ynddo. Oherwydd y mae Crist ein pasg ni wedi ei aberthu, am hynny cadw'n wyl. Halleluia, Crist a gyfodwyd. Yr Iesu hwn fe gyfododd Duw ef, i hyn yr ydym ni oll yn dystion. Halleluia, Crist a gyfodwyd. Ei groesoelio ef mewn gwendid, eto y mae'n byw trwy nerth Duw, ac fe gawn ninnau fyw gydag ef. Halleluia, Crist a gyfodwyd. Pam yr ydych yn ceisio ymlith y meirw yr hwn sydd fyw? Nid yw ef yma, y mae wedi ei gyfodi. Halleluia, Crist a gyfodwyd. Arglwydd Iesu Grist, dathlwn dat gyfodiad nerthol, a gorfoleddwn yn dy fuddugoliaeth fawr. Ac o'r ein llygaid i ddweld o'r newydd y pasg hwn, fel y cawn ein rhyddhau o bob digalondid a'n llenwi a thfywyd newydd di. Ac o'r ein llygaid i ni edrych ar dy ogoniant, ymhyfrydu yn dy gwmni, ymgolli yn dy gariad, a roi ein hunain yn llwyr ac yn llawen i ddwasanaeth. Amen. Gawn ni rannu nawr yn emyn cyfoethog Cefni Jones, Cododd Iesu. Amen.
Marc 16, adnodau 1 i 7. Wedi'r saboth fynd heibio, prynodd Mair Magdalen a Mair mam Iago a Salome berar oglau mwyn mynd i'w eneinio ef. Ac yn bore iawn ar y dydd cyntaf o'r wythnos, a'r haul newydd godi, dyma nhw'n dod at y bedd. Ac meddent wrth ei gilydd, pwy a dreigla'r maen i ffwrdd oddi wrth drws y bedd i ni? Ond wedi edrych i fyny, gwelsant fod y maen wedi ei dreiglo i ffwrdd, oherwydd yr oedd yr un mawr iawn. Eithant i mewn i'r bedd, a gwelsant ddyn ifanc yn eistedd ar yr ochr dde, a gwys glais wen amdano, a daeth arswyd arnynt. Meddai yntau wrthynt, peidiwch ag arswydo, yr ydych yn ceisio Iesu, y gŵr o Nazareth a groes oeliwyd. Y mae wedi ei gyfodi, nid yw yma, dyma'r man lle gosodasant ef. Ond ewch, dywedwch wrth ei ddisgyblion ac wrth Pedr, y mae'n mynd o'ch blaen chwi i Galilea. Yno gwelwch ef, fel y dywedodd wrthych. Salm y Pasg gan W. Rhys Niclas. Gorfoledded y ddaiar, canis daeth y wawr newydd a'i glendid nerthol. Fel y cyfyd yr haul a'r ddaiar ddi, felly y disglairiau Daioni mewn byd digofus. Gorfoledded y ddaiar, am nad yw dicter yn difa na'r croesau'n lladd. Fel y tif blodyn o'r graig, felly y daw harddwch gras o hagrwch y dioddefiadau. Gorfoledded y ddaiar, am fod y gerddi'n golio a'i pyrth yn agor. Fel y blagur yn torri trwy'r pridd, felly y daeth bywyd o'r bedd. Ni allodd y maen ei garcharu, na'r milwyr ei orchfygu, daeth ef yn fyw. Gorfoledded y ddaiar. Salm. Darlleniad o Luc 24. Yn awr, yr un dydd, roedd 2 ohonynt ar ei ffordd i bentref, 7 milltir a hanner o Jerusalem, o'r enw y Maes. Yr oeddent yn ymddiddan ei gilydd am yr holl ddigwyddiadau hyn. Yn ystod yr ymddiddan a'r trafod, nesaodd Iesu ei hun atynt a dechrau cerdded gyda hwy, ond rhwystrwyd ei llygau trag ei adnabod ef. Wedi iddynt nesau at y pentref yr oeddent ar ei ffordd iddo, cymerodd ef arno i fod yn mynd ymhellach, ond meddent wrtho gan bwyso arno aros gyda ni, oherwydd y mae hi'n nosi a'r dydd yn dirwyn i ben. Yna aeth hi mewn i aros gyda hwy. Wedi eistedd wrth y bwrdd gyda hwy, cymerodd y bara a bendithio, a'i dorri a'i rhoi iddynt. Agored ei llygad hwy ac adnabiasant ef, a diflannodd ef o'i golwg. Ar fore Pasg cynnan. Dywedant mae breuddwydio ar wyf wrth sôn am Iesu bore'r Pasg. Pwy byth y gwyd o farwol glwy a gafel eilwaith yn ei dasg. Menai ni throf i'm gardd o'i sen, heb weld a welodd Magdalen. Dywedant creulon iawn yw ffawd a chloion angau fel y dir. A rhag tynghedfen pob rhyw gnawd, diflannodd yntau wedi'r cur. O ddeillion, gwela fe'n barhaus yn torri bara yn y maes. Ar fore Pasg cyn. Dywedant distaw iawn yw'r bedd, llais sy'n gorthrymudd byth ni ddaw, i dorri ar berar oglus hedd y proffwyd wedi awr y praw. Fyddariaid, clywaf osle fwyn beunydd yn dywedyd portha fwyn. O Iesu, fy nghydymaeth pyr, sydd wrth fy ystlys gam a cham. Syn gennyf weld cynddaredd gwir ar ffordd Damascus eto'n fflam. Mi wenaf am ei hangred sen, ond o, tostyria wrth ei cen. Gweddiwn, arglwydd Iesu, molwn di am obaith a gorfoledd y Pasg. Fel y daethos dat fair yn yr ardd a throi dagre yn Llywenydd, tirf dat bob un sy'n mewn trallod
profedigaeth ac unigrwydd, a chyfleidio hwy yn dy gariad. O Grist, glyw ein gweddi. Arglwydd Iesu fel y daethost at y ddisgyblion yn yr oruwch ystafell, a throi ei hofn yn hyder newydd, tyrd at y eglwys ath bobl heddiw, a gwna'n ni'n wrol yn ei tystiolaeth. O Grist, clyw ein gweddi. Arglwydd Iesu, fel y deithost at y ddau ar ffordd Emmaus, a throi ei hanobaeth yn orfoledd, tyrd at y rhai sy'n teimlo'i bywyd yn ddibwrpas a digyfeiriad, a bydd yn gwmni iddynt ar ei taith. O Grist, clyw ein gweddi. Arglwydd Iesu, fel y daethost at Pedr y Brydychwr, a throi ei frad yn gefnogaeth ac yn orgyhoeddiad, tyrd at y rhai sy'n teimlo'i ffydd yn wan, a'r rhai sy'n cael anhawster i sefyll drosod, a rhwydd yn sicrwydd llawen yn o ti. O Grist, clyw ein gweddi. Arglwydd Iesu, tyrd at o'n bob un, ac yn grym dy fywyd at gyfodedig, cod ni o'n gwendid a methiant, a roi ni hyder a gorfoledd yn dy waith. O Grist, clyw ein gweddi. O Grist byw, gorffygwr y bedd, clyw ein gweddi, ac i ti y bwr clod a'r gogoniant, y nawr a hyd byth. Amen. Gai ddiolch eto i'r cwmni sydd wedi'n harwen ni. Mae Richard nawr yn harwen ni yn y myfyrdod. Wel, diolch yn fawr iawn am y gwahoddiad i rannu bore yma. Diwrnod arbennig, diwrnod y Pasg, ac unwaith eto ar y ffordd i Emmaus. 12 mlynedd yn ôl, roedd Felicity a fi yn arwain perundod, helpu arwain perundod i Israel a Palestina, just ar ôl y Pasg. A dyma ni yn Emmaus. My father's ministry began in 1940, and this is a place where I remember and celebrate my father's ministry as well. From 1940 until 1980, he preached every Easter Sunday night on the story of the road to Emmaus. And since 1977, I've tried to follow that tradition and every Sunday night preach on the road to Emmaus. That means that from 1940 till 2009, between the two of us, we've preached each year on the story of the road to Emmaus on Easter Sunday night. And here we are in Emmaus, an old Roman road that would take from Emmaus here up to Jerusalem. And who knows, here or hereabouts, there are 3 possible places that are commemorated for the road to Emmaus, but this is the one that we've enjoyed using. And on the way, we told the story. And here, we had a lovely picnic, and in the breaking of bread, celebrated the presence of Christ with us wherever we may be, whatever the road may take us, whatever the table we share in fellowship around a meal. Christ is present with us, and his love will not let us go. That's the Easter message. It's one I've preached now, and my father between us, ever since 1940, 69 years, and it's a message that we can pass on as well, to celebrate the wonder of resurrection victory, one Easter to the next. Ac eleni, nid yn Emmaus, nid yn y capel, ond ar Zoom. A pan ti'n gweld bawb ar Zoom, ti'n sylweddoli mae pob un ohonom ni yn wahanol. Dyna beth sydd mor bwysig am y Pasg. Roedd gan bob un o'r dilynwyr Iesu ar adeg y Pasg cyntaf angen unigryw. Daeth Iesu i bob un ohonyn nhw i roi rhywbeth arbennig iddyn nhw fel unigolion. Ewch i'r ardd
A beth da chi'n ffeindio? Yna'n gynnar fore Sul, pan oedd y Sabos Iddewig drosodd a hithau'n dechrau gwawrio, dyma Mair Magdalene a'r fair arall yn mynd i edrych ar y bedd. Roedd ofn arnyn nhw. Hyd yn oed pan oedd yr angel yn dweud wrthyn nhw, dydy e ddim yma, mae wedi dod yn ôl yn fyw. Yna'n sydyn, dyma Iesu yn eu cyfarfod nhw. Peidiwch bod ag ofn, medda Iesu wrthyn nhw. Oes ofn arnom ni weithiau? Am rhywbeth sy'n mynd i ddigwydd? Am rhywbeth yn y teulu? Yn y gwaith? Adre? Yn y gorffennol? Yn y dyfodol? Dyma'r neges yr atgyfodiad. Peidiwch fod ag ofn. Mae Iesu yn dweud wrthom ni, wrth bob un ohonom ni. Gallwch chi fod yn siŵr, mae Iesu yn dweud wrthom ni, wrth bob un ohonom ni, y byddai gyda chi bob amser, nes bydd diwedd y byd wedi dod. Ac felly, yn lle ofn, mae gennym ni obaith. Dyn ni'n medru troi at Iesu a dweud, ti yw ngobaith i. Wel, ath y merched i weld y disgoblion, ond doedd y dynion ddim yn eu credu nhw. Penderfynodd 2 ohonyn nhw i roi'r ffidil yn y to. Roedd ganddyn nhw bwrpas newydd yn eu bywydau gan ddilyn Iesu, ond ers y croeshoeliad roedd popeth wedi diflannu. Roedd yr holl bwrpas yn eu bywydau nhw wedi mynd. Doedd na dim bywyd rwan werth i fyw. Ac aethon nhw i ffwrdd o Jerusalem adref 7 milltir i Emmaus. Roedden nhw'n sgwrsio am bopeth oedd wedi digwydd. Wrth i'r drafodaeth fynd yn ei blaen, dyma Iesu yn dod atyn nhw a dechrau cerdded gyda nhw. Ond doedden nhw ddim yn sylweddoli pwy oedd o. Gofynnodd iddyn nhw, am beth dych chi'n dadlau gyda'ch gilydd? Dyna'r beth sy'n bwysig am Iesu. Roedd o yn gofyn cwestiynau. Roedd o'n fodlon i wrando arnyn nhw. Roedden ni wedi gobeithio mai fe oedd y Mesaia, oedd yn mynd i ennill rhyddid i Israel. Nid yn unig oedden nhw wedi colli gobaith, roedden nhw wedi colli'r holl bwrpas yn eu bywydau. Roedden nhw wedi colli'r bywyd ei hun. Ac mae sgwrs yn mynd ymlaen am y Mesaia, am le dioddefaint yn ei bywyd o, yn ei bywydau nhw, tan ddiwedd y daith. Pan oedden nhw'n eistedd wrth y bwrdd i fwyta, cymerodd dorth o fara, ac adrodd gweddi o ddiolch cyn ei thorri a'i rhannu iddyn nhw. Yn sydyn, dyma nhw'n sylweddoli, mae Iesu oedd gyda nhw. Roedd gobaith ganddyn nhw. Roedd pwrpas unwaith eto yn eu bywydau nhw. Ac roedd ganddyn nhw waith i wneud, i rannu'r neges, i rannu'r cariad Iesu ym mhob man. Diwedd y cyfnod clo, pan mae pethau anodd yn digwydd. Dyn ni'n medru edrych at yr Iesu sy'n dod wrth ochr ni i wrando arnom ni, i roi bwrpas i ein bywydau ni. Gobaith unwaith eto. Bywyd newydd o'r diwrnod yr atgyfodiad ymlaen. Dyn ni'n medru troi at Iesu
ac yn dweud, ti yw ngobaith i, ti yw mywyd i. A beth am Bedr? Lawr ar lan y môr Galilea, roedd popeth wedi newid. Roedd ei fywyd o'n llawn. Cariad, dyna'r peth sy'n mor bwysig. Caru Iesu, caru pawb arall. Gwasanaethu bawb. Ond eto, weithiau, hyd yn oed efo Iesu, roedd popeth yn mynd yn fler. Ac roedd rhyw wacter yn ei fywyd o. Ac roedd o'n colli'r cariad tuag at Iesu, tuag at eraill hefyd. Dych chi gyd yn mynd i droi cefn arna i heno, meddai Iesu wrthyn nhw yn cynnwys Pedr. Dyma Pedr yn dweud yn bendant, wna i byth droi cefn arna ti, hyd yn oed os bydd pawb arall yn gwneud hynny. Wir i ti, meddai Iesu wrtho, heno, cyn i'r ceiliog ganu, byddi di wedi gwadu 3 gwaith, dy fod di'n fy nabod i. Ond meddai Pedr, na i byth wedi mod i'n dy nabod di. Hyd yn oed os bydd rhaid i mi farw gyda thi. Ac wedyn, 1 waith, 2 waith, ac erbyn y 3rd dro, dyma Pedr yn dechrau rhegu a melltithio. Dwi ddim yn nabod y dyn, meddai. Ar foment honno, dyma'r ceiliog yn canu. Yna, cofiodd Pedr beth wedodd Iesu. Byddi di wedi gwadu dy fod di'n fy nabod i 2 gwaith cyn i'r ceiliog canu. Aeth allan yn beichio crio. Roedd na ryw wacter yn ei bywyd o unwaith eto. Roedd o wedi'r colli'r cariad. Aeth Pedr lawr ar lan y môr unwaith eto, efo'i ffrindiau, pysgota unwaith eto, cymaint o bysgod, 153 ohonyn nhw. A dyma'r Iesu, yn paratoi brecwast ar y traeth. Yna, dyma Iesu'n cymryd y bara a'i roi iddyn nhw. Pan oedden nhw wedi gorffen bwyta, dyma Iesu yn troi at Simon Pedr a dweud 1 waith, 2 waith, 3 gwaith. Simon, fab Ioan, wyt ti wir yn fy ngharu i fwy na'r rhain? Roedd Pedr yn ddigalon fod Iesu wedi gofyn eto 3rd waith, wyt ti'n fy ngharu i? Arglwydd, meddai. Roedd ti'n gwybod pob peth. Roedd ti'n gwybod mod i'n dy garu di. Yna, dwedodd Iesu, gofala am fy nefaid. Yna, dyma Iesu'n dweud wrtho, dilyn fi. Roedd o'n cael ei lenwi, unwaith eto, efo'r ysbryd Iesu, ysbryd cyflawnder, ysbryd cariad, ysbryd gwasanaethu. Oes na rhyw wacter yn ein bywydau ni weithiau? Ydyn ni wedi anghofio sut i garu Iesu, sut i garu pobl arall, sut i wasanaethu? Dyma'r neges yr atgyfodiad. Mae Iesu efo ni. Dyma'r cyflawnder yn ein bywydau ni. Dyma'r pwrpas sydd gennym ni i wasanaethu, i ddilyn Iesu, i ofalu am y defaid, i garu Iesu a phawb arall. Ble bynnag yr ydym ni, yma ym Mhen y Bont, lawr ar lan y môr ym Mhorthcawl, ble bynnag yn y byd yr ydym ni. Dyn ni'n medru dweud,
Iesu, ti yw ngobaith i. Iesu, ti yw mywyd ti. Iesu, fy nghyflawnder i. Iesu, caraf di. Iesu, do. Fe atgyfodais ti. Drylliaist rym y bedd i mi. Caf ryw ddydd dyweled di. Ath dragwyddol boli di. Iesu, caraf di. Amen. Amen. Diolch yn fawr i Richard am ei arweiniad i ni, a diolch am fynd â ni at hanfod y neges ar fore'r Pasg. Diolch o galon. Mae Jenny nawr yn mynd i'n arwen ni at fwrdd y Cymen. Iesu, pwy all fod yn fwy na fi? Iesu, ti yw ngobaith i. Iesu, ti yw mywyd i. Iesu, fy nghyfiawnder i. Iesu, caraf di. Iesu, deithos gen ti'n deiar ni, gwisgo cnawd a wneithos ti, yn ddibechod rodiais ti, mwyn dod i'n achub ni. Iesu, caraf di. Iesu, ar y croes fy'n pranais di, dros y ffroes dy waed yn llu, gochest fi ar Galfari, anodd mae'n ngorfoledd i. Iesu, cerais ni. Iesu, do fe atgyfodais ti, drylles rym y bedd i mi, cafrydd i dywelyd di, ath dragwyddol foli di. Iesu, caraf di. Bendigedig fyddo Duw a thad ein harglwydd Iesu Grist, o'i fawr drigaredd fe barodd ein geni ni o'r newydd i obaith bywiol, trwy atgyfodiad Iesu Grist o ddiwrth y meirw. I etifeddiaeth na ellir na'i difrodi, na'i difwyno, na'i difa. Ni wybu Crist beth oedd pechu, yn gwnaeth Duw ef yn un a phechod drosom ni, mwyn i ni fod yn ddwef yn un a chyfiawnder Duw. Gawn ni nawr ar fore'r Pasg, uno gyda chyd Gristnogion ledled dwyar i ddatgan dirgelwch yn ffydd. Crist a fi farw, Crist at gyfododd, Crist a ddaw drachefn. Gawn un o nawr yn weddi'r arglwydd. Ein tad yr hwnnwyt yn y nefoedd, sancteiddiau'r denw, deled y deyrnas, gwneler dewyllus, ar y ddeiar megis yn y nef. Dyroi ni heddiw ein bara beinyddion, a maddau ni ein dyledion, fel y myddeiwn unna i'n dyledwyr, ac nac arwain ni brofedigaeth, eithir gwared ni'r hadrwg. Canis eiddo ti yw'r deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen.
adroddiad yr Apostol Paul o'r Dynhad y Cymyn. Oherwydd fe dderbyniais i oddi wrth yr arglwydd, yr hyn hefyd a draddodais i chwi. I'r arglwydd Iesu, yn os y brydychwyd ef, gymryd bara. Ac wedi ddyddiolch, fe'i torodd a dywedodd, hwn yw'r arwydd ym nghorff, sydd yr eich mwyn chwi. Gwnewch hyn cof amdanaf. Yr un modd hefyd fe gymerodd y cwpan ar ôl swper, gan ddweud, y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i. Gwnewch hyn bob tro yrfwch ef, cof amdanaf. Oherwydd bob tro y byddwch yn bwyta'r bara hwn ac yn yfed y cwpan hwn, yr ydych yn cyhoeddi marwolaeth yr arglwydd hyd nes y dawn. Gawn ni weddio. Iesu oen Duw, trigarha wrthym. Iesu sy'n dwyn ymaith bechodau, trigarha wrthym. Iesu iachawdwr y byd, dyroi ni dangnefedd. Arglwydd ein Duw, Dew nag dy fwrdd gan ymddiried yn dy drigaredd di, ac nid yn ein daioni yn hunain. Nid ydym hyd yn oed yn deilwng i gasglu'r briwsion dan dy fwrdd di, ond y natur di yw bod bob amser yn drigarog, ac ar hynny y dibynw. Felly portha ni yn awr drwy'r bara a'r gwyn, a sylwedd pur y nef yn Iesu Grist. Fel y gallom byth bythoedd, fyw ynddo ef, ac yntai yn omninau. Amen. Y bara a dorwn, onid cyfranogiad o gorff Crist yw, Crist, bara'r bywyd. Cymerwn bawb o hwn a diolchwn. Y mae'r cwpan y gymerwn yn gyfranogiad o waed Crist, y cyfamod newydd. Yfwn bawb o hwn a diolchwn. O Dduw ein hiachawdwr, diolchwn i ti am ein cymundeb ar Crist atgyfodedig, ac a phawb sy'n ei garu ar y ddaear ac yn y nef. Gweddiwn y gallom drwy nerth ei ras, dy wasanaethu dyn ffyddlon holl dyddiau yn bywyd, drwy Iesu Grist ein harlwydd. Amen. Ac fe unwn ni nawr i rannu yn yr emyn Crist a orchfygodd fore'r trydydd dydd. Christ, our Lord, forever.
Iesu atgyfodedig, diolchwn i ti fod daioni yn gryfach na drygioni, fod cariad yn gryfach na chasineb, fod goleuni yn gryfach na thywyllwch, fod bywyd yn gryfach na marwolaeth, a bod buddugoliaeth yn eiddo i ni drwy'r hwn sydd yn ein caru. Ac i ti, a'r tad a'r ysbryd glân, y byddo clod a gogoniant yn oes oesoedd. Amen. Amen.